gerir eitthvað. Á Aron Elís í hlaupinu út í hot, fín fyrirgjöf, Danny Djuric í færi og er að skora. Hvernig fór hann eiginlega að þessu? Þetta væri búin að loka. Tarik með frábæra sendingu hér inn í geggja hlaup frá Songani. Songani einn á móti markmanni og hann er að jafna hér fyrir vestra. Þetta var ekki flókið. Við vorum hér á næssvæði. Þetta er Valdimar Þór og svo Daniel Djuric. Guðni er á stað hér. Ara út í vinstrunin, leggur hann á hann. Ari eftir á Jón Gunnar, setur hann inn í svæðið, þetta er frábælega að spila og Ari er að koma Víkingum í 3-1. Eringur gegn Ívari Brega. Þannig er bara niður hér á Davíð Örn, hann flutur að koma boltanum inn á Pablo og Erlingur fyrir hlaupið þarna inn í teginn, frábæra sending frá Pablo og hann er bara að skora hér, fjórða markið, Erlingur Ragnarsson. Boltanum hann að Elgert hjá Sindra að lesa þetta og síðan kemur Sindra hann út úr markinu, finnur Thomas liggur eftir og hann er að dæma vítaspinnu. Hann Helgi Mikael Jónasson er að dæma vítaspinnu, þurfum að sjá þetta aftur. Já, þeir eru að kalla af Dagger Aron og Aron skorar af öryggi. Sindri Kristinn velur hitt hornið og Það er Alex Þór. Og hér er tækifæri fyrir Kárika Benunni Bryggi, Luke Rey. Hvað gerir Luke Rey hér? Með sendingun út í Theodor Elmar, hann er að skora! Annamar Kárika hér, Theodor Elmar Björn. Ásbjörn með sendinguna. Það var góð sending. Já, misreknaði þess að hann einhvern veginn hann Kjartan Kári. Meini, vel gert hjá Kjartan í Kára hann að maður. Og með sendingunum fyrir frábær skalli, Kjartan Kári! Býr þetta til með að vinna boltan af Alex Þór. Sáum að Helgi Fróður tappa á honum að aðeins að mista hann svo langt frá sér og kemur blikar allt í henni þrýr gegn þremur. Stokke dreifis út til vinstri og kemur sendingin á Viktor Karl. Viktor Karl aftur á Kristinn Steindórsson. Þetta er dauðafæri, fyrsta markið. Já, já, Patrik Jóhannesson refsa hér blikar grimmilega. Sigurbjörn. Hér er Höskuldur Gunnarsson, Höskuldur er ekki rángstæður. Höskuldur með sendingunum að teginu til dauðafæri. 2-0 fyrir Blikum. Þeir refsa hér grimmilega. Robert Frosti. Frábær bolti. Sendingu, Örvar Eggertsson, er þetta víti? Já. Þetta er vítaspyrna, brotið á Örvari Eggertssyni. Stjarnan fær víti, hérna strax í næstu sókn og Blikar skora. Já, ég held að þetta sé
rétt en frábær bolti hjá Róberti og gott hlaup náttúrulega hjá Örvari sem gefur hennar möguleika en Bill Atlason að skora. Já já, það vinstra megin niðri. Hvað gerir Emil gegn Antoni? Emil Atlason skorar hann miklu öryggi. Miklu öryggi. Já já, þetta sjástu bara á tilhlaupi. Kemur hann út á Lukas Loga, nei, Jónatan Inga sem tekur hann og setur fyrsta markið. Það bara nákvæmlega það. Og býttu nú við, þeir eru búin að jafna hér, Háká, skrípa marki í kórnum. Tókir sem hver þetta var, jú, Arthur Ari. Hann fékk þessa ömurlegu spynnu frá Fredrik Skram bara í hausinn. Það fyrir ekkert annað en að stýra honum bara þarna í áttinni markinu. Ég veit ekki eins og hvort hann náði því. Fékk hann bara þarna í höfuðið. Hörður Ingi. Hörður, ný svæði á Lukas Loga. Þarna hér fyrir utan, Lukas Logi fyrir á vinstri fótinn. Með sendinguna hérna út í teginn, hér Jónatan. Hann vill fara á vinstri og gerir það og þetta skot hans í netið. Jónatan Ingi að setja sitt annað mark í þessu